Пурне те пӑшӑрхантаракан ыйту – ҫумӑрлӑ ҫанталӑк. Ӑмӑр чух вӑйлӑ ҫил тивлечӗпе пулнӑ пӑтӑрмахсене ҫийӗнчех тӗп тунӑ пулин те йывӑр лару-тӑрӑва тишкерсе малалли ӗҫсене палӑртма васкарӗҫ район ертӳҫисем. Вӗсене видеоканашлура сӳтсе яврӗҫ. 100 ытла нӳрелнипе инкек пулассинчен халӗ те асӑрханмалла. Тӗрлӗрен ҫурт-йӗре шыв илесрен, ҫӗрӗшнӗ йывӑҫсем ӳксе ҫынсене шар курасран хӑтармалла, хушу турӗ Михаил Игнатьев. Ял хуҫалӑхри лару-тӑру та калаҫтарать. Чӑваш Енри мӗнпур выльӑха апатпа тивӗҫтерме 943 пин тонна утӑ-улӑм хатӗрлемелле. Сӗтеклине тата 617. Тӗш тырӑ йышшине 596 пин тонна. Сенажа кирек мӗнле ҫанталӑкра та хатӗрлеме пулать пулсан, утӑ пуҫтарса кӗртме йывӑртарах кӑҫал. Хальлӗхе 23 пин тонна типӗтнӗ, ку палӑртнин пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ. Ҫак ӗҫе самантлӑха алран вӗҫертме юраманнине хуҫалӑхсен кӑна мар, вӗсене электричествӑпа тивӗҫтерекенсен те, вырӑнти ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсен ӑнкармалла, алла-аллӑн тытӑнса ӗҫлемелле, терӗ Михаил Игнатьев. Юрӑхсӑра тухнӑ ҫурт-йӗртен ҫемьесене куҫарассине те тӑсса ямалла мар. Кӑҫал пӗтӗмпе 630 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗре хута яма тӗв тунӑ. 14 объект вӑхӑтран юлса пырать. Хуласемпе районсенче ҫивӗч тӑракан тепӗр ыйту ҫут ҫанталӑк газӗпе усӑ куракансен парӑмӗ. Пӗр миллиард ҫурӑпа танлашакан кивҫен Атӑл леш енче пурӑнакансене кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтерес ӗҫе ура лартма пултарать. Ҫурт-йӗре хутса ӑшӑтмалли тапхӑр вӗҫленнӗренпе ҫак парӑм 12% чакнӑ пулин те ун калӑпӑшӗ пӗлтӗрхинчен 30% пысӑкрах. Управляющи компанисем халӑхран пуҫтарнӑ укҫа-тенке ресурссемпе тивӗҫтерекенсем патне ҫитерменнипе ҫыхӑнтараҫҫӗ ҫакна. Кивҫене кӗрсе кайнӑ хула тата район пуҫлӑхӗсен Чӑваш Ен ертӳҫи умӗнче куншӑн сӑмах тытма тиврӗ.